So hello guys, so welcome to my YouTube channel. So Karbi Vlogs Umrongso lasi kadokave an tame hipi rong karkarkli akardom nangli pajir-iklo lapen nanglitum jongsi neli channel subscribe kalang pulote subscribe tha. Lasi pini avideo abangke rong karkarkli avideo si nanglitum aphan neli nangpaklang po lapen nanglitum avideo abang pu nanglang bom an lasi nangpaklang bompo lalo si nanglang bom an nangchin bompo lalo de ha. Lasi don atum yo non neli abang labang gate lo yo, first gate abang jalan lo yo, bang non bang non. Yo, gate lo thik lok lo bola. Non arlo lutpo de nangpaklang po. So finally labangke karkli adim lo yo. Si non abangke pangcheng bom lo yo. Lasi don atum yo non abang neli abangke de selfie point along si dolo yo, lapen selfie point pusitame langmepik an jo. Labangke Hipi Rongker pulo, 2023 Pithor Village. La aber keto yo de. Lapen non anerlo pusitame langmepik an lapen ajo pulote la-an sose langme lang lapen non abangke anerlo masi yo la-an o-edetlo lapen ajo pulote di ekdom lahai light pusitame kar thip langmepik an ji lapen mane be ajo nangpaklang po lapen ajo pulote alon dopik an ji yo. Lasi non atum yo non abangke di la pine longhong kethat angdeng le yo, phak kethat po pulo yo non abangke di. Lasi don atum non abangke di phak hai ta that tangthelo lapen bi ta that thelo lapen non abangke la vo mut akan kelang angdeng lo yo, lasi non abang la vo mut akan si non kelang po yo na pu di. Lasi nanglang bom nangpaklang bompo. Mesen ma? Mesen. Lasi non atum yo non abangke la phak mut kelang angdeng lo yo, lasi koson mesen koson non dak thek ponpo. Lo mut same thek. Amut lo lagi yo, amut lo. Lasi non atum yo non abangke di arni kangsa apor lo lapen non abangke kecho po pu dokdok lo yo lapen muluk sitame vang bomlo yo. Muluk sitame dopik an lo lapen ladak abangke donation box lo lapen amen man man ma kevang pulote dak si amen cheto adim lo yo, lasi non abangke aning vithu apor lo lapen ingsam dang ingsam jin lo. Ingsam dang kelang. Lapen non ke selfie point sitame langmepik pu de ajo lo, non ke light sitame pakar lap lo yo. Muluk yo puteng dap lo. Oh, pu yo. Vang bom lang non si di, lasi pu nanglang bom an, lasi nangpaklang bompo. Lalo de, ha. Lapen ladak abangke arloso atum do adim lo ho. Anke pinso atum abangke, dak yo, dak pusi choi, pinso atum abangke pusi chopo. Lasi pinso atum abangke arleng kom hoi lang, non alomso pen pulote arleng dopik po, muluk vang bompo lapen ekdom ingni thippo. Lalo de, pu nanglang bom, nangpaklang bompo. Pini abangke van amuluk kachetong ma non nangpaklang po de ho. Bang alo pini. 100 kan lo, 134, 134 lo pini. Bang pharo isi ra bang thomkep ra phli lo muluk kachetong adi pini dak Rongker lo. Lapen non vang bompo lapen. Lasi don atum yo non abangke kecho apor lo yo. Lasi non abangke an choboi lo yo, ajar abangke kecho puri pura lo non abangke di. Lapen muluk dopik an jo. Lahai lapu abangke arloso a-line lo, lapen lapu abangke pinso a-line lo yo. Pinso a-line pusitame muluk dopik an pini kachetong adi. Lapen jo, lapu ta an ok hai le lap lo. Jo, chobom lo de non la pangcheng puri pura lo, kecho puri pura lo. Chobom lo yo, ok hai lo. Ok sitame ongpikpik pini ke. Anke dolang ho pusitame. Lapu abangke pini lo yo, hojai atum sai de lo an kecho lo lapu sitame. An cho puri pura lo pusitame, an chobom lo. Aning vithu view point ke langmepik an jo don atum. La di sining ari ari vir von van langmepik an jo. Mangke an ta chotang lap lo. Mangke ran tini mangke choche na.